Tarni pisusanik immikku ilisamasalik Lars Husted tamassa. Henrik Thomsen tamatusaqqummernera. Inupassuarnu allanuqanorsunniutaqarsinnaava. Imanna sunniutaqarsinnaava amma imanna pingaarsinnaava Henrik Thomsen takusinnaarpa angutaavoq. Sulininni naapittarpakkana parsimaveqarfiuluani amerlasu arnat saaffiinnissinnaasarpun. Arlaansuut iluaalliulersimaltik arlaani misiisaqarsimaltia tornerlutiisimaltik. Kisia ikittuarsuut takusarpuut angutaasun. Nalungikkaluarparput angutit aamma atornerlunneqarsinnaasartu kisia saaffiinninnerat appasippoq. Imma qaffasinnerisinnaagaluarpaamma imma Henrik Thomsen tassani ikiutaasinnaaru. Anguti aamma ammarnerunissaani immaalunniit aamma oqaluuserisinnaanissaaну susoqarsimasarnaanu. Henrik Thomsen oqaatigivaa saqqummeernermi kingorna arlalipassuut aammataamatut isaaffiginnissimasut kisimiingitsortaan tupallannarpa. Ajualuartum tupallannarpallaangilaq nalungilarput arlaanni misiinsima saqarsimasut atornerlunniarsarineqarsimasu immaanu atorneqarnerlussimasu amerlasartut nuna ilaani taanna nalungilarpaamna parsimeqarfiuluani takusarparpaami ikiorniarsaasarpuun kisia ajualuartum tupallannangilaq ja amma Henrik Thomsen oqaatigisaatu misigisaasivisuumik ingerlasimaoq amma una pingaartuungaluarpu arlaanni tusangaqaranni imma arlaanni lungisaqaranni immarlun meeraangaanni inuusittuungaanni saaffiinninnissaq hunnoa 34 soorlu inuusittut saaffiinnittarfiani immarlun hunnoa sassaforumut attavimmut saaffiinnittoqarsinnaava taamatut ammarnissa qanorpingaaruteqartigava ingimmak angutaalluni pingaarutaqarsinnaaru assut misiingaani toqqortungaqarluni matoortariaqarlu assiingittu misiisarsimasat nalunarsinnaaru unittoornarpu ilaannikkun taamon pingaarpoq arlaani imma tatigisaqaranni imma ilaqutaqaranni ammarsinnaanissaaamma oqaluuserisinnaanissаа susoqarsimasoq ingerlaqqinnissamu ilaasarpoq aamma Lars Husted qoinaruassuarpularsinnagavit